Cependant, Olivier reprit un peu courage. Le lendemain matin, et, sachant qu'un voyage peut distraire, il faisait ses apprêts sans songer de quel côté ses pas allaient se diriger. Quand soudain, la mémoire de ses bons caprices, il fredonna tout bas ce refrain des nourrices, qu'il entendait jadis, rythmé par le rouet de sa mère, du temps qu'à ses pieds il jouait au soleil sur le seuil de sa maison de veuve. Il se souvint alors de la pierre encore neuve qui la couvre parmi l'herbe épaisse qui croît à côté de la vieille église de l'endroit et sur qui, vers le soir, l'ombre du clocher tombe. Il résolut d'aller pleurer sur cette tombe et d'orner de fleurs la simple croix de fer. Et, comme si ce fût un souvenir d'hier, il revécut les temps lointains de son enfance. Ouais, c'est là qu'il irait. Et, frémissant d'avance, de plaisir, il avait sous les yeux le tableau des sveltes peupliers qui se mirent dans l'eau, en murmurant tout bas leurs chansons familières, et de la ville blanche au bord de la rivière. Oh, l'enfance! Oh, le seul et divin souvenir! L'accent ride, mémoire que rien ne peut ternir. Olivier revoyait les plus minimes choses, la chaumière natale aux espaliers de rose, le vieux fusil au mur par deux clous retenus, et ce père défunt qu'il n'avait pas connu, le grand lit qu'enfermait l'alcôve en boiserie, le bahut ennoyé aux assiettes fleuries, et le grand potager derrière la maison, où, pour faire la soupe et selon la saison, sa mère allait cueillir les choux-fleurs ou l'oseille. Puis l'école, où parfois le tirait par l'oreille, le maître en pince-nez de fer, en bonnet noir, et l'orme de la place où on dansait le soir, et qu'un jour de moisson avait frappé la foudre. Et l'enseigne où Jean Bart, près d'un baril de poudre, fume pour indiquer le débit de tabac, et le lavoir qui rit, et le vieux cul-de-sac où l'on jouait sous la charrette abandonnée. La malle d'Olivier fut vite terminée. Sans doute il y régnait le désordre insolent, car le porte-manteau d'un acteur ambulant. Mais un quart d'heure après avoir bouclé la graffe, il pouvait, à travers les fils du télégraphe, tous les petits oiseaux s'envolaient ayant peur, le front hors du wagon qu'emportait la vapeur, et les cheveux livrés au vent qui les fouette, voir de Paris décroître au loin la silhouette, et, semé de murs gris de blanches maisons, verdoyer au soleil les vastes horizons. L'Express courut avec la vitesse d'usage, pour s'arrêter enfin dans un frais paysage, où l'heureux voyageur, ivre d'émotion, reconnut, attendant devant la station, au milieu des enfants qui demandaient l'aumône, la vieille diligence et, sur la caisse jaune, put lire, écrit en noir, le nom de son pays. Il jeta sa monnaie au gamin ébahi, chercha le conducteur, il lui paya la goutte. Lestement, et pour voir de plus loin sur la route, il grimpa sous la bâche, au milieu des parquets, et s'assit en donnant leur ancien sobriquet aux 3 chevaux poussifs, plus maigres que nature, qui devaient tout à l'heure enlever la voiture. Et, en route à la grille, et le brave cocher qui nomme, en le montrant du fouet, chaque clocher, et parfois d'un blasphème horrible se soulage, fait partir au grand trot son épique attelage. Oh, la délicieuse ivresse de retour! Fou de joie, Olivier saluait d'un bonjour tous les gens qui passaient près de la diligence et qui se retournaient, surpris par l'obligeance de ce monsieur bien mis qu'il ne connaissait pas. Aux fillettes qui, tout en tricotant un bas, sur le bord des chemins font paître une ou deux chèvres, Olivier, en portant ses doigts joints à ses lèvres, envoya un baiser qui les tenait bien. Ce fin poète avait le bonheur plébien. Parfois il arrachait de sa main bien gantée des feuilles quand un arbre était à sa portée, et, trivial, frappait sur l'épaule, ma foi, du gros cocher riant sans trop savoir pourquoi. Car revoir son pays, c'est revoir sa jeunesse. Il suffit qu'on y vienne et qu'on le reconnaisse, et qu'il soit bien le même, et que rien n'ait changé, pour que l'espoir anime un cœur découragé.